Saverio Lorusso, naschiu in Catanzaro ma residente in Roma, dae eris est segretàriu generale de sa Regione Sardigna, zai dirigente de sa presidèntzia de su Cussizu de sos Ministros chin Giuseppe Conte, fintzas a eris fit diretore generale de sa Cunferèntzia Istadu Regiones e Provìntzias Autònomas e de sa Cunferèntzia Unificada. Chin custa nòmina sa presidente Todde ch'at cumpletadu su grupu de traballu chi l'at a acumpanzare cada die. Su capu de gabineto at a èssere s'inzenieri Luca Caschili, su portavoche Jacopo Gasparetti. Eris sa presidente s'est irfadada cando sos giornalistas l'an mentovadu de àere isseperadu pro sa dèlega de sa sanidade a s'oncòlogo romanu Armando Bartolazzi, zai sutasegretàriu in su duamiza e decheoto in su guvernu de Conte. Sa presidente però depet pessare chi sos sardos, essende istados terra de bardana pro romanos, genovesos, pisanos, ispagnolos e piemontesos, sun iscaddados dae sos istranzos fintzas in custu tempus de intelligèntzia artificiale. Custu manzanu, in Làconi, a ora de sas sete e mesa, in una domo a duos pianos in su coro de sa bidda, b'at àpiu un'iscòpiu pro una fughida de gas, duos sos fertos, unu disàbile. Deretu sun arribados sos pompieris de sos cumandos provinciales de Nùgoro e Aristanis chi ch'an bocadu sas duas pessones dae suta sa muragadda, picadas in gàrrigu dae sos sanitàrios de su chentedecheoto e jutas a sos ispidales Santissima Annunziata de Tàtari e Santu Martine de Aristanis. S'iscòpiu, a cantu paret cajonadu dae su gas essiu dae una bòmbola cullegada a un'istufa ch'at ghetadu sos muros in ambos pianos. Sos carabineris de Isili an fatu sos rilievos, sos pompieris an traballadu pro pònnere in securesa su palatu e sas domos a làcana pro sas verìficas de securesa. A Andrea Carlo Cacciarru l'ant torra eletu a s'unanimidade a presidente de su Coreform Sardigna, su coordinamentu rete de sos entes de formatzione de sa Sardigna, in s'ìnteri de s'assemblea regionale fata in su Centru Cungressos de Tramatza. Sas bintiduas agentzias formativas acreditadas iscritas a su Coreform, presentes in totu sos territòrios sardos chin belle chentusetanta dipendentes, duamiza collaboradores e belle tremiza dischentes, rapresentan prus de sa metade de sos entes e agentzias formativas in Sardigna. B'est unu miliardu de euro pro su setore de ispèndere in sos ses annos imbenientes, at nadu su presidente Cacciarru, unu bellu tantu chi si s'impreat bene, chin critèriu e obietivos de programmatzione adeguados, podet dare rispostas cuncretas a su bisonzu de formatzione de sos utentes e a cussu de personale cualificadu de sas impresas. Su presidente at sutalineadu chi como est pretzisu a mudare passu e in sa legisladura nova an a traballare pro àere una leze supra sa formatzione professionale. Duchentuschimbanta istudentes isseperados chin unu collòchiu, chimbanta delegatziones in rapresentàntzia de unu paisu membru de sas Natziones Unias, chi pro tres dies si sun impinnados a chircare maneras e percursos sustenìbiles pro sa povertade e s'intelligèntzia artificiale. Semus faeddende de su Fermi Moon, sa simulatzione de una sètia de s'Assemblea de sas Natziones Unias chi su Liceu Iscientìficu Enrico Fermi de Nùgoro, ùnicu in Sardigna, at fatu pro su 'e bintun'annos in fila a pare. Un'editzione custa chi torrat chin su 'e setant'annos de sa nàschida de su Liceu Nugoresu e chi at chèrfiu un'annu de traballu coordinadu dae sos docentes Monica Maricosu e Salvatore Mesina. Totu sas interlocutziones fin in inglesu e sos pitzinnos e sas pitzinnas chi an partecipadu arriban dae su ciclu superiore dae su primu a su 'e chimb'annos. Est aprodadu a Portu Turre Carlo Coni, casteddaju, chi chin su kayak suo est navigande a inghìriu sa Sardigna pro promòvere su progetu ecològicu-ambientale Tutti nella stessa barca. S'atleta, mòghiu su bintises de martu, est arribadu a Portu Turre, a s'ispiàgia de s'Iscògliu, saludadu dae amicos e curiosos. S'initziativa, arribada a sa 'e duas editziones, previdit s'arribu in batòrdighi comunes sardos, ube an a organizare dies dedicadas a pulire sos litorales e sos tretos a fùrriu. Unu progetu chi biet isport e ambiente andende a manu tenta e chi pertocat comunidades intregas. Carlo Coni, cras, semper in kayak, at a arribare a s'ìsula de s'Asinara.